Riani Tuhata, nadibaga dohoti permenggota bala ditikion, nadibagas joron itu hataon, nang songonima di ruas na dohoti permenggota, marhite-hite live streaming na pinatupani huriata. Selamat hari Minggu madihita sa luhuna. Adorang sota mulai permenggota, jumulu mahita martangiang di bagasan rohatabi di inganata. Martangiang mahita. Amin. Mari debahita saya buka di nomor 40 ayat saya saat di ayat dulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi purbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Marulupolop bahoja lamarlas ni roha, ale borusion, ay idama, naroma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah. Haleluya.
martangiang mahita. Ale ama nami jala debata nami, namadok mauleate dohami tuho sian nasaroha nami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluahon hami sian dosa dohot hamatean. Hupangido hami, sai patiur jala rajai maroha nami, marhite-hite ton di porbadia, asa unang hu roha nami mida hamatean nai, urupi hami, asalam hutadahami ibana raja naung roi, sisubaon ni sadok jolma na diliat portibion. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion, tarsurat di pangkapot tulu, ayat 10 sada, songonon ma didok. Magira maauro, tiop ma nadiho, unang adong na mabuat tupalmi, ido sahatna, atong rap mahita magidugugo siya Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon no bartu patik mi. Amin. Jesus Tato poti ma dosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, napungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon asin ni roham na gudangido, saya si maroham mida sardok bangso nami,
sesama dosa nami saluhutna, sai sungguli ma roha nami, asa muba roha dohot pangalasyon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata dihasesani dosa. Ala ni pangalasyota do ubahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, tersurat sian buku Rom 10 tolu, mamuka mesen ayat 12 saat rodi ayat 10 opat, tajahama margati sorn. Nasal punema borngin, najonok nama Arian, atong tatanggali ma akaulaun haholomon, tasolukon ma akka senjata hati uron. Alai solukon hamuma Tuhan Yesus Kristus, jala unang sarihon hamu daging muna, laho manungguli hisap-hisapna, ido sahatna. Mertua ma natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin.
Matidakko maha porseautai, songon na hatidakon ni dongata sa porseau di sa dok portibion, rap mahita madok. Di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit no tano. Ao porsea Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi ang santo di porbadia, andorang sohamubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubano turu dumitanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lawas sudul di siamu ni debata Jehovah, amanai pergogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doot na mate. Ao porsea di ton di porbadia, jala dong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho di hasisani dosa, doho di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, doho di hanguluan na sora sunda. Amin. Paduan suara Ina Kamis. Tapi gema titing di mingguta sadarion. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 22 Desember 2024. Naparjolo, goar dohot topik minggu. Guar ni minggu sadarion minggu, Advent paupaton. Topik minggu, hehe jala marsinondang ma. Napa duaon? Titing parbagason. Titing paduahon. Neng majalo pasu-pasu pardongan sari peon ma. Carly Frankie Purba, anak ni Amata, ganda Purba SPD, Tubuni Inata, Rosita Boru Nababan STH,
ruas ni Gereja Kristen Protestan Indonesia, Resort Siborong-Borong, Kota Wilayah Pitu Toba. Dohot Oroana, Murti Sonangda Haryanja, Boruni Amata, Borlan Haryanja Nahinan, Tubuni Inata, Karyati, Boru Sidabariba Nahinan, Ruasni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sektor Kampung Baru. Pamasu-masuon di hari Sabtu 28 Desember 2024 di Gereja Kristen Protestan Indonesia, Resort Siborong-Borong, Kota Wilayah Pitu Toba. Titing Parjolo dohot paduaon, neng majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Yohanes Leo Rensus Rumah Horbo, anak ni Amata, Sidak Rumah Horbo, Tubudi Inata, Tiorlina Borusiagian, ruas ni HKBP Resort Pematang Kerasaan Distrik 5, Sumatera Timur. Dohot Oroana, Eni Nirmala Sari Lumban Batu, Boruni Amata, Dubel Lumban Batu Nahinan, Tubuni Inata, Flora Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sektor Kampung Baru. Pamasu-masuon hari Jumat 27 Desember 2024 di HKBP Resort Pematang Kerasaan Distrik 5 Sumatera Timur. Titing Parjolo, neng majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, William Bonar Febrian Pakpahan SPSI, anak ni Amata, Situa Bitner Perlindungan Pakpaan SHMM, Tubuni Inata, Dr. Anda Pesta Ernita Sihombing, ruas ni HKBP Resort Sutoyo, Sian Sektor Kampung Baru. Dohot Oroana, Santi Ernisa Rumondang Manulang SS, Boruni Amata, Maruhum Manulang, Tubuni Inata, Tiurmida Hutauruk, ruas ni HKBP Pargodungan, Resort Doluk Sanggul, Distrik Tolu Humbang. Pamasu-masuan hari Kamis 2 Januari 2025 di HKBP Parulohan, Resort Parulian Distrik 10 Onom, Umbang Habisaran. Napatoluhon, dak danak nasorang. Di hari Selasa 3 Desember 2024 di basa-basahon tuhata sadadak danak boru di keluarga Partogi Mai Parsaulian Sinaga, inangi Lydia Lestari Boru Siringo-ringo, Sian Sektor Penas. Hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Napau paton, Panitia Natal HKBP Sutoyo 2024. Hobar tu kebutuhan biaya Natal HKBP Sutoyo tahun 2024 mulai Minggu 1 Desember 2024 manang Advent Parjolo saat Minggu 22 Desember 2024 Advent Napau Paton papungu sumbangan Natal dohita tujolo nilanggatan marhite amplop lasma rohata pasahaton. Napalimahon Natal keluarga. Di hari Senin 23 Desember 2024 Natal keluarga di rumah masing-masing. Acara Natal keluarga disediakan gereja dan sudah bisa diambil di pintu depan gereja habis ibadah. Napon-nopon, jadwal Natal dan Tahun Baru di HKBP Sutoyo. Partording ni acara Natal umum Selasa 24 Desember 2024 ibadah tolu halim masuk. Ibadah Parjolo masuk jam 10.04 WIB bahasa Indonesia. Ibadah Paduahon masuk jam 10.30 WIB bahasa Batak. Ibadah Patoluhon
masuk jam 10 siawi bahasa Batak. Partording ni acara Natal Parjolo Rabu 25 Desember 2020 obat ibadah 5 hari masuk. Ibadah Parjolo masuk jam 6 wib bahasa Batak. Diuduti ulaon nabadia. Ibadah paduahon masuk jam 8.30 wib bahasa Batak. Diuduti ulaon nabadia. Ibadah patoluhon masuk jam 10 sadawib bahasa Batak. Diuduti ulaon nabadia. Ibadah paupaton masuk jam 10.05 wib bahasa Indonesia. Diuduti perjamuan kudus. Ibadah palimahon masuk jam 10 waluwib bahasa Indonesia. Diuduti perjamuan kudus. Hobar tu keamanan dohot kenyamanata saliling perayaan Natal dohot tahun baru disosoi tu sudi ruas asa unang mabuan barang-barang berharga. Tas khusus tu ruas na tinggal jono tu gereja asa unang mabuan mobil manang kendaraan roda 4. Napa piton? Tona Sinode Godang HKBP ke-67. Tona Sinode Godang HKBP pa 67 na dipatupa mulai Senin 1 Minggu 18 Desember 2024 di Seminarium HKP Sipaholon Tarutung Terlampir. Napa waluhon, Pesta Natal Paduahon di hari Kamis 26 Desember 2024 Pesta Natal Napa Duahon Patupani huriata do ibadah holan sahali masuk pukul sia wib. Patupani huriata do padidio nabedia. Ruas nanayang mabuan yanakona tu padidioni asaro marguru manang konseling hari Senin 27 Desember 2024 jam 10 wib. Dibuan ma surat pengantar sian sintua sektor, fotokopi buku ruas, ruas na di sektor parserehan langsung tu gereja. Dung sipul ibadah jam siawib diuduti pasahaton bingkisan Natal tu ina nababalu, ama nababalu, dohot tu nasopot somarama somarina ruas ni HKBP Sutoyo. Napasyaon kunjungan kasih Natal di hari Jumat 27 Desember 2024 patuponi huriata do kunjungan kasih Natal tu ruas ni hurian na sahit menaun. Napasapuluhan persembahan ke depan altar. Di hari Minggu 29 Desember 2024 di setiap ibadah kita akan mengumpulkan persembahan ke depan altar melalui amplop untuk kebutuhan diakonia sosial HKBP Sutoyo. Marilah kita serahkan dengan sukacita. Napsap 40 sadahon. Barcode QRIS Bank Mandiri sudah tersedia. Diinformasikan kepada seluruh anggota jemaat HKBP Sutoyo dan jemaat tamu bahwa barcode QRIS Bank Mandiri telah tersedia barcode QRIS Bank Mandiri yang terbaru seperti terlampir dalam warta jemaat. Yang pertama, barcode untuk persembahan kebaktian minggu online, perpuluhan dan ucapan syukur. Yang kedua, barcode khusus untuk sosial huria. Ketiga, barcode khusus untuk pembangunan. Persembahan minggu, perpuluhan, ucapan syukur, iuran tahunan, dan pemakaian gedung serbaguna dapat ditransfer ke nomor rekening Gereja HKBP Sutoyo, yaitu Bank Mandiri nomor rekening 00600230124. Demikianlah kami sampaikan dan atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Napasapuluhan. Barita habot ni roha. Nunga jumolo maruju ngolu sahalak ina. Rona uli boru malau.
dari Jumat 20 Desember 2024, tutup umur 56 tahun. Ina baluhon ni amang, Dr. Kerdit Simbolon, dohot maninggalhon 2 danak, sian sektor Jati Bening. Tuhat tama mangapuli sudi keluarga na ditinggalhon. Napa 10 toluhon sumbangan. Di jalo sumbangan sian, Paropuan HKBP Stoyo, bunga altar Minggu 22 Desember 2024. Lau pasikopon titingon, boima tajaha ditinting cetak, dohot barcode naung disediahon huria. Songoni masa dititing di mingguta sadarion. Mari demahita saya buka di nomor 570 sia ayat sada dua tudutna laos tapapunguma peliata.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani debata naga beturpuk jamita di minggu na papen na papaton ima apen na parpudi. Di minggu ta sadarion tarsurak dui di buku panurirang Yesaya bidu onopulu ayat sada sahat rodi ayat pitu. Yesaya onopulu ayat sada sahat rodi ayat pitu. Takasma tapai hut-ihut. Hehe maho marsinodang maho. Aina Roma panodangmu. Jala hamuliau ni Jehovah bicar di atasmu. Ai idama haholomodo makukupi tanoon. Jala hagulapon akabangso. Alaina bicarne ma Jehovah di atasmu. Jala marsinodang hamulionna di atasmu. Jadi dapat tonon ni akabangso parbegu ma panodangmu. Dohot akaraja madapot ton sinodang nong bicar diho. Patonggor matam mamereng humaliang. Luhut manasida marongoman ro madapot toko. Aka anakmu ro sian nadau. Dohot akaburum abi ngabingonna. Ia dung di idaho nasida marroan siharma panailim. Jala hicca jala lubang roham hilalommu. Ai turum ma tuho hamoraon ni laut. Dohot hinagokni akka parbegu ro tuho. Tutupon ni akka parduaan ni untoma tanom. Akka hoda parhuli sian midian dohot epa. Saluhut nasida ro sian seba mangusung sere dohot daupa. Jala akka puji-pujian ni Jehovah barita honon nasida. Saluhut dorbia sian kedar marpungu tuho. Aka biru-biru tunggal sian nabayot manguloiho. Manaik nasida tulang katakku. Bahin pelean lo moniroha. Jala marmulia bahinokku joroni hamu liauku. Ido sahaknak. Di hamuna karongan na hinaholongan nagabe topik di minggutta namadok hehe jala marsinodang bangkit menjadi terang. Parsuruon na macay balga jala natakasdo na pinasahat ni debata tutonga-tonga ni bangsa Israel. Namadok hehe jala marsinodang. Alaniaha. Ala memang na baru penasida mulak tu Jerusalem. Ala nunga matsailileng nasida marpuluh tahun na di habuangan Babel. Di namanaw na porsuk, di namanaw ragam ni hamolod di pardalanan ni ngolu, jala natotonggok biar di ganu partikiam. Alay dong mulak nasida tu Jerusalem marhite-hite gogo do kuaso ni debata.
Gabe sada bangsa na merdeka manasida. Gabe sada bangsa na berdaulat. Alanido, disosoi de batatu sa dok ngolun Israel na madok hehe jala marsinodang. Alani dia muna kadamang dohot day nang adong matolu odolan na taida marite turpukon na parjolo didok hehe jala marsinodang. Songod dia matutu keadaan ningolu do situasi keadaan na masa na nyarupan ni bangsa Israel dung mulak na sida tu Jerusalem. Nang pediguari na sida sada bangsa nong bibas atau suatu bangsa yang berdaulat. Alais dari segi situasi ekonomi, sosial do politik, buy do honon na sida dang kuat dope. Jaladang tarida dope di sitaringot tu. Dia do akadalan ni ngulu nagabe si ngulu konon nasida. Sianido ubay natakas disosoy de bata asa hehe nasida. Jala gabe sada namar sinodang nasida. Natuk manodangi kumaliang. Jalan atuk manodangi sudi akka bangso-bangso na adong di Portibion. Alani molo didok hehe jala marsinodang na marlapatan do dia munak kadongan tumbuhkan semangatmu yang baru. Molo didok hehe jala marsinodang naneng dohonon na tumbuhkan semangat dan percaya diri dalam dirimu. Alanunga debata mangalehon sodangna laho manodangi nasida. Asanggiat nasida gabe marsinodang turaku malia. Alani dia muna kadongan bolo didokon nang di bagasan partikiano di ngoluta. Hehe jala marsinodang. Ala memang nunga di palua de bata. Hita sian hamagwata. Songon bangsoi nong malua sian habuangan Babel. Jala mulak nasida. Tuhuta Jerusalem. Nunga bero panodang na manodangi kita. Jalanunga di palua kita sian panggosa-gosao ni dosa dohot hamateani. Bahwa Allah telah meluputkan hidup kita sian hamagwata dari jalan hidup penderitaan. Nunga di palua behita siani. Tuhan telah membebaskan kita dari segala kejahatan dan dosa-dosa kita. Alani, rodo tong debata manosohita marite turpukon. Nama dok hehe jala marsinodang. Asaganup halak naong pinalua. Ikodogabe marsinodang. Alanunga bicar hamuliaon ni debata di ngoluna. Jala Yesus mandok di Matius 5 ayat 14 hamudo panodang ni Portibion. Ketika dangadong panodang di Portibion songod dia mah molo hagula po do makukupitano on gula ma pamerengan. Gula ma ng pikiran.
Gola donang roha. Alani dang adong ra namadok. Sian ngolu ni jol madang rikot hati uroni panodangi. Kita membutuhkan itu. Molo suadong panodangi. Totu di bagasan hahulu mumma saluhukna. Molo suadong panodang manodangi kita. Tuk soboy do hita mangulak kaulaon. Tuk soboy do hita beraktivitas di tonga-tonga ni goluta. Alanido muliate mah molo adong dope hatiuron di lehot debata di tonga-tonga ni Portibion. Alain neng dohonon di debata marite turpukon hehe maho jala marsinodang asa naing gabe marhite hadirion niaka nau pinaluan di debata dengan kehadiran orang-orang yang telah ditebus Tuhan na pinaluan di debata. Dia dapat memancarkan cahaya sinodang tunahu maliyang. Totudang buhay hita songod boleh lapuon mangalias sinodang. Totudo hita dang buhay songon mataniari, songo bulan doho bitang, napakarwar ho sinodang, songon nataiday. Alaya ka do harapan ni debata uben nagabe didok, hehe jala marsinodang. Di pangido debatado di hamunak kadongan, asa marhite sa dok ngolutaon. Asa marhite sa dok akka ulaut ta doho pabahinata. Ido nagabi manodangi akka dongan na humalia. Na peduli kepada orang lain, itu adalah orang-orang yang sudah memberikan cahaya bagi orang lain. Naradi manangyakon, naradi mangurupi, naradi mangulahon aka ulaon na denggan diadopan ni debata. Akaido naung gabe marsinodang di tonga-tonga ni nguluna. Jalaido jauh-jauh natakas apala di minggu apen na parpudion di sadok ngoluta. Bangkit asa anggiat gabe marsinodang nguluta. Molonunga tu kita manodangi dongatai di sima Jupang lasni roha. Napaduahon naneng dohonon na di bagasan turpukon hamuliaw ni Jehovah bicar di atas. Hamuliaw ni Jehovah bicar di tonga-tonga ni bangsoy. Asa marhite hamuliaon ni bangs debata na miat di tonga-tonga ni bangsoy di sima nasida gabe sada bangso na marsinodang menjadi bangsa yang diberkati. Gabe sada bangso na pinasupasu ni debata manasida. Bangso yang dipulihkan di hadapan seluruh bangsa-bangsa yang ada di dunia ini. Alani bolo didokon hamuliaun ni Jehovah bicar di atasmu bahwa Tuhan akan bekerja. Mangula madebata di tonga-tonga ni bangsoi lahomar muduhon bangsoi memberikan kesejahteraan mangalehon gabe sada bangso na makmur. Alanunga bicar hamuliaw ni Jehovah di tonga-tonga nasida. Ketika kemuliaan Allah ada dan berada di antara hidup kita, maka Tuhan akan memberikan semangat baru. Tuhan akan memberikan tuganup pardalanan ni nguluta dau akka biar. Dau akka naso hinalomohon ni roha.
karena Tuhan telah bersinar di tengah-tengah bangsa itu. Alanido di naungulak nasida tu Jerusalem di sido debata pasuak kon ngolu nasida jala di sido di pabicar debata kamulionna tu tonga-tonga ni bangsonai. Ketika mereka kembali, Tuhan memberkati umatnya. Alani di hamunak kadongan bangso naung dipulihkan. Jalan naung pinaluan ni debata ikut do nagabe marsinodang. Alani halak naung tinobus sian ragam ni dosa. Jolma naung pinaluan ni Yesus maritehon mudarna. Diigil Tuhanido asa anggiat marsinodang guluta. So nido ni edetai. Alani dang dikirim debata orang-orang yang telah diampuni dan dipulihkan laho mabain hagulapon. Asa unang benian halak naung pinaluan ni debata, halak naung tinobus ni debata. Orang-orang yang telah diampuni oleh Tuhan. Unang be, laho patupahon hagulapon. Unang be, memunculkan kegelapan di tonga-tonga ni ngolu, di tonga-tonga ni akan humaliang ibana. Lapatanna halak naung pinalua jala halak naung majalo kamuliaon ni Jehovah bicar di bagasan ngoluna. Dangbe patubu akka hamolon marado podongan. Jangan lagi sakiti orang lain. Unang beta bain marsak dongatay. Alay sodangi manasida. Marhite-hite hata. Marhite-hite akka pabahenan. Akka nauli jala nadenggan. Ido nagabe ciri khas ni halak naung bicar hamuliaon ni Jehovah di tonga-tonga ni nguluna. Rikot do di hamunak kadongan hati uroni Allah nang di bagasan turpukope di dok di ayat 2 ay ida mah hakolomo do makukupi tanoon jala hagulapon akabangso. Alani rikot do hati uroni do pesongonari ikon patuduhonota di tonga-tonga ni nakumaliang. Ay hahulumoni dope na makukupi tanoon. Gudang dope halak na say mangolu di bagasan na holomon. Gudang dope siya tonga-tonga ni Jolmay na say marlas ni Roha mangolu di bagasan na holomoni. Ido ben nagabe takas di sosoy hita. Ido ben nagabe di suru de batahita asagabe hehi. Bangkit asagabe panodang ay hakulomo dope makukupi tanoon suang songoni nangaka bangso-bangso. Alani dengan kehadiran orang-orang yang telah ditebus Tuhan odo nagabe manodangi ih hita do na tuk laho manodangi ih asamulak nasida mangulu di bagasan hati uron. Na patuluhon pakorhon ni sinodang ni Tuhane. Ahado nagabe pakorhon ni sinodang ni Tuhane. Molo didok di Johanesi audo panodang ninna Tuhatay. Ibana do panodang iba na do natuk manodangi nasa hakulomon di tonga-tonga ni Portibio.
Alani ganup halak nau hehe jala marsinodang. Iko narong do pakorhon na di tonga-tonga niyak kana humalia. Dan itulah rencana Tuhan. Dilehod debata sinodang na itu hita asa marsinodak kita. Jala ido na binaritahon na diuduk ni turpuk taon. Gabe toro maroak ka bangso. Marongo mamaro madapotoko. Roma akaraja. Laho madapotoko. Dan kolani. Orang-orang yang terdekatmu juga akan datang. Ido didok naking daya opati. Aka anakmu ro sian nadau. Dohot aka burum. Abing-abingonna. Ketika kita menjadi orang yang telah menyalakan sinar. Nagabe marsinodang ngoluton. Sudedo torop makalomohon ngoluta. Orang-orang akan mencintai diri kita. Dan holan akan ajonok tu kita. Bukan hanya dengan kekerabatan yang dekat. Tetapi orang-orang lain juga akan datang. Alaniaha, alani sinodang tai. Ido. Tabayakom maaka anakmu rosian nadao. Molo so sinodang dohita maredupun anak kota. Hasiholan na dohita. Tusukum majuhita kamanga kenang. Molo dang gabe sinodak kita tua kaya anak kota. Apakah paparatai rindu akan kita? Tung solo de mado opung benuain jolma anggosiado ileko hepeng mi. Ingok me. Ate. Tung solo honon na do tuho opung. Molodak kaya dileko manangah hatu ibana. Alai boloi dileko do honon na do opung baik. Opung burju inna. Lapatan na ido sinodangi. Ketika kita berbuat baik, baik kepada orang-orang yang terdekat kepada kita, dan juga kepada orang-orang yang jauh. Alai alani sodang tai, karena perbuatan-perbuatan yang baik yang kita lakukan, gabe maroad dosa luhut nai, mereka ingin laho mamereng sinodang tai. Asa marhite honima didok debata iya dung didahona sida marroan si harma panailim jala hicama hica jala lubang roham hilalaon. Ketika orang-orang telah mencintai kita dan ketika orang-orang membutuhkan dan ketika orang-orang telah menikmati apa yang kita perbuat di tengah-tengah kehidupan kita ini, di sido las niroka. Di sido ulop-ulop. Unang pola bangga hita. Tabu-tabuta alang. Alay. Danga pala lomorohan ni jolma mamerek kita. Ido. Alay asa. Gabi si harma panaili. Jala lubang roha di bagasan nguluton. Molo takas jupang kaparsoran na denggan saling memberikan dan saling memikirkan. Alanima molo dijuhon topik ni mingkutta sadario di hamunak kadongan hehe jala marsinodang ma bangkit menjadi terang karena Tuhan telah menerbitkan kemuliaannya di atas kita bagi kita masing-masing. Tuhan menyuruh disuruh debata mahita asa hehema jala marsinodang mahita manodangi hagulapon ni portibion asanggiat saluhutna nasa na di portibion gabe taruli di hati uron na binuan ni tuhatai. Amen martangi yang mahita.
Debata Jahoba manami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate ma di sobon rohanami tuho alitukan. Ala di pabongot asini roham dope hami sahat tu minggu sadarion di minggu na paupatonon. Totong radi tumangikon katam. Alani homa Tuhan nama masuk-masuk kami. Asa hehe jala marsinodak kami di tonga-tonga ningulu nami. Nama nodangi na humaliak kami. Asa saluhut na taruli sinodang na siyako. Jala saluhut na jupangan las ni roha. Marhiteho nak karagam ni pasupasum. Alani pabicar mahamulyomu di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa marhiteho ni Tuhan tung takas hami di bagasan las ni roha. Di sudi akka ulon nami. Di sudi ari-ari ni ngulu na pinasakami. Ale Tuhan asi maroham di kami. Say ramoti mahami saluhut na. Ramoti saluhut ruas ni kuriami. Manang di dia pe. Tarlumobi madalani ari-ari di ujung ni taonon. Asa daw masyak kami Tuhan ragam ni parsahitoni. Rabu daw siyak kami Tuhan akan ang marah. Alay paloas mahami marlas ni roka mariti-hiti pasupasum. Doho panarihonom di tonga-tonga ni ngulu nami. Buhay kami makalason. Dia kaparningotan di tonga-tonga ni kuriam. Dinang tubuh ho Tuhan. Mangalehon dame. Mabuan khatiuron di tonga-tonga ni ngulu nami. Dia karuas ni kuriam na di bagasan parsahiton. Asi maroham Tuhan sehoma nama doni nasida mangalehon hikay paso. Di ruas ni kuriam na marukil apala di bagasan partikianon. Homa Tuhan na mangapuli nasida marguguyhon sa keluarga. Jalapos dorohanami. Nang dia karuas ni kuriami Tuhan dinamarsakap naing mulak tuaka bona pasugit tumopot akka keluarga si solhot nang akka na tua-tua. Sehoma Tuhan na patiurhon di akka pardalanan nasida. Ramotamu nasida Tuhan di akka pardalan yoni. Asa daw siyan nasida akka mara. Boy nasida hipas tumopot akka keluarga. Di bagasan las ni roha. Asi maroham Tuhan. Molotung huduti hami dari marsugo akkaulon nami. Totong ma dongani hami patupahoni. Anggiat tarulau kami Tuhan di bagasan las ni roha. Jalo matangiang ilik-ilik nang sobaw kami. Holan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuhan. Amin. Tapasaha ma peliata 2A dohot panupahyota tudana natal lihuriata marede mahita san bukede nomor 551. Las roha deru
Tangya koma peliata martangiang mahita. Ale de bata manami na di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si deon lehon na dinggan. Dot na saulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulkon harajon mu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami maritehite todim. Asalam utadahami gudang ni sineon lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon miton nirani pamataku. Hosana hodgogaki rani saluhut anakku. Upasat Aliama nami na di benua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di benua tongon, songon na di benua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unang kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ita. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Di hamuaman namin na nami, di hitanara patupaho parminggot tadi bagasan partikianon, nadong di garijaon, suang soni na adohoti parminggonon mariti live streaming. Siya kami sa luhut na makubasi di parminggonon, madok mauliate, tuhatama na mga lehon, manikopilas ni rohata, maritehon ragam di pasu-pasuna. Hata parpudi siya kami, molot bula pehamu, sa di patarut hatama di bagasan hai pason dohot las ni roha. Selamat apem madihita sa luhut na.